sakha chwngno tamni bagwi ringmani? Ang ringma khai ani nogo onek obostha sitra wng tongkha, kharap. Hwnkhe yang nokni borok bo chwng hamya. Hwnkhe chwng aphuru thangkha GB o, GB thangkha hwnkhe yang chwrai bo bini nana bai tongkha Songkhola. Oro khai chwng salo ano chwrai lum tongkha hinwi. Chwrai lumkha hwnkhe chwng to GB o kwnwi no twlangjak bono bumano. Oro khai chwrai bo thwi thangkha aisok. Chwng to GB o thwi thangkha hwnkhe no, hwnkhe ang to bumano saliya. Bumano saliya hwnkhe bumano khogwi phaikha ang. Phaiya khe kaso kako khai kwlangkha. Phaiya khe teisa GB ma thangsa ang sari kaino kaso khaibai ako bai. Hwnkhe bumano se saliya, hwnkhe buma to swngma tongkha. Kok saridi, video calling khaidi, hai se saimaliya. Taphano chwng saliya, bini to ustu bungma ba. Hwnkhe saliya tei bokhorok tungphlai tei bo wngano saliya. Oro khai to nogo twi phaikha bono GB ni hamya kho. O dorang hakhe nogo. Oro khai bono ma saka. Chwrai to mwtwi mwtwi wng thangkha, amo kunu dukho ta nangsidi, saka ta. Khai tabuk rang puisa bo kwrwi, tabuk buma bo tabuk teisa haja hamya kho. Buma bo hini tabuk thongora paralysis wng thangkha, yasa pura bormaliya. Tabuk bokhorok khap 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 warjago, hurjago, tamungo. Omo ang jotono no ang muchung ta sahajyo kisa rimangma khe ba ribaidi. Ang tei tamo khaisinani yang bising bising teisa bujon bo khaikha chwraini. Aswk wngwi tongmani. Rang puisa rok tak onek kothin ta, tak tei bono phunuknani bagwi wngwi tongkha ta. Nwng le tamo samung rok khaisa? Ang khe to kam rok khaio, oro hotel o manwi rok sango Agartala o. Ga bo thangmaya hi, malik no hwn tongo. Phaidi kam khai phaidi. Ang thangmaya khe yang buma bejal wngo, ang kwrwi khe no teibo. Ang thangmaya khe kam rok khaimaya tei bini logi logi mangse. Ari ta. Nini cherai koi tarikh o thwimani? Ani cherai khai 13 tarikh o thwio. Tamni bagwi thwimani abo? Bo khai yang doctor twlangkha borok, yang o chini nokni borok rok yang doctor twlangkha, twlangya yakwi ano saharo. Bini jaundice da wngkha, tamo wngkha, mai rok chaliya, kunu chaliya, saharo. Hwnkhe no a din horo thwikha, saharo ano. Hwnkhe nini bihikno koi tarikh o twlangmani, amo slai swkang koi tarikh o twlangmani? Bono khe twlangkha 7 tarikh o. 7 tarikh twlangkha bono khai. 7 tarikh oro waisano phungono oro waisano eko twlangkha, ang bura twlangkha, ang bono haje Khowai refer khaikha. Khowai haje aro GB refer khaikha. Aro thangwi doctor rok tamo sa? Bo sao, doctor rok bokhorok to kisa wngkha, rek wngkha. Kintu emne khe bithi bai thangano hinwi sao. Operation le khaina nanglak hinwi samani. Emne to borok sao, kisa condition rok hamthaiya hinwi sa ta. Atwini sa ta, hwnkhe ang nogo twlang thangsinani hinwi sai phaikha ta, biyang bo bujon rok bo khaina nangba, para bo sochi, gram borok bo atwi khe toni glak bole bujon khaiya, ta phano ang sayawi laga din tonikha. Hwnkhe yang bono bo naina nango, hwnkhe kisa misa mwtai rok khaina nango hwnkhe. Dakon kosto mosto khai phano bujon khaisi sino, kaisa kwnwi chari. Ni khale ma singha ta. Nongni o amchaini EM, MLA rokno nok sa saka omo hai gotona wngwi tongmani. MLA, EM sir, kono Ranjit no saka sama kai. Hwnkhe bo a dino phaikha, thwimani dino. Hwnkhe phaiwi ano 3000 rang kwlang thangkha. Hwnkhe EM khai saka norok? Hi bono khe saya kho chwng. Ang rok kunu jogajog maya, ang bo bokhorok cha maya, yang waisa, yang waisa, kunu, ang kunu khaisi maliya. Tamo khaina, tamo khaiya, kunu chapsi maliya ta. Nini thwinai cheraini bumung khe? Bini khe Barswkang Debbarma. Nini bwrwini bumung khe? Bini khe Songita Debbarma. Nini bumung khe? Ani bumung khe Borun. Nong o para khe? Purana Nampura. Hwnkhe lukurokno nwng paithago tamo kok kwcharo nini bihikni bagwi? Lukurokno ang kobokna muchungmani, joto. Jotono kisa saijo rima khai ba hamo da. Jotono no. Je mansak je mansak chubachu ta. Abono ani koimung da. Sagari kaki, nwng tamni bagwi ringmani tini? Ang da? Ang ringma kha mo to. Nini kaka bo samani maliya. Kam khaikha se chajanani. Ano ma se naima tong hwnkhe. Ang kutul se, ang kutul loli maliya babu, sotonya bo thang maliya, khina bo thang maliya. Ani bwsa maha tongma bo ano khip kalangkha. Ang kwrwi sani khip kalangkha, aro dukhu pailiya. Ani bwsa tin jona thwikha, omo bai tin jona wngkha. Sikla maha thwikha, makhong mandor maha thwikha, chwla mang. Chwla thwikha, ang ta lukurokno koijao, khoksa khoknwi je chubai mama chubai thung ang kwbang sani. Je chukti bai thung chini sir chwngno bo sao ta ang. Chini sir no bo sao. Sir chwngno bo sao ang tei chini bubagra no bo sao ang koijao. Ano khe naijak thung, chuba thung. Je chuktwi chuba thung. Ani bwsai bo kam khai kaisa chanani, ajinani, ajini kaisa ano nainani. Aji se maya khe tei sabo naisinai ba ano. Bwswk balok kha omo hai sori hai mani, tamo bobo hai sori hai. Ang da, ang tei no horo himon 3ta 4ta rok hoite kai. Tei bwsa o ang nok hui paikha do. Nok hui muya chakri songkha do babu, hwnkhe jai belai kholna oro o gate gana o. Ani kaka ni mwnai bai thui tongo oro. Hwnkhe ang jai belai kholphuru no ang bokhorok pink sa khapsa ari kha oro. Ang tei banchiliya hinwi ang ma khogwi phaikha ta. Koi tarik ni ghotona abo? 7 tarik nang nane. 7 tarik nang khana. Hwnkhe ano Ampara o tar haka. Ang tei banchiliya hinwi khok tei bara hinwi baliya. Hwnkhe oro bakhogwi phaikha doga romwi. Hwnkhe ani kaka bai hinjak kha ta, "Nwng sabo dati bwchadi hin? Ha, nwng mwtai aswk mwtai haya gurima nwng sai maya da? Tamo dorkar nwng aswk bwchanani?" Ano losing thaka. Ang tong se maya bisina o. Nini kaka kwrwi phuru bo ang sida aswk mang swrwng swrwng ayo. Doctor rok khe tamo sa nwng, doctor thang phuru? Anda. Tamo rok rok hinwi sa ta? Rok rak saya. Ustu pinsa o. Tamo khlaina nang kun da sa doctor rok? Doctor rok ano kuno saya do, ni kaka ro sao, aro khwna riya bisi borok. Hwnkhe moto simi sao, "Nwng hambo?" Ano aswk serious serious kok saya bwla. Hwnkhe nwng hamkha se ang kok bwsa bwsa hinwi kabo. Hwnkhe doctor rok hinta ano, "Nwng sori hamkha se nini bwsa naina bwla, nwng ham thanga de," hino. Hwnkhe CT scan duibar khaikha. CT scan duibar khaiwi doctor rok sa bo, "Dakha tamo auto da hin, auto da hin tamo khai nang sok bo." Ang hina rwngya amtwi rok. Lekha pora bo kwrwi je bui samani amtwi no sai mankha. "Oi, auto da hin, auto da hin, tamo khaina naio," hinwi sama khai. Apo. Bwtwi abo. Ka CT scan khai phuru khai sapo. Mo operation khaina nangya, bidi bai thango sabo ni kaka no. Doctor rok sakha ta. Omo bithi bai thango hinwi bithi kwbangma swi rohorkha. Bithi 3 mas ni swi hwnkhe omo 2 mas ni. Saline mang rio, saline mang rio, babu saline mang. Rina jaga kwrwi kha, somjak thamjak kha. Yakung yakung rikho. Nini cherai khe koi tarikh o thwimani? 13 tarikh o thwi. 13 tarikh o thwi o, ang 14 tarikh o kasto khai khe na ta. Oboni sai swkang no nukha hospital o. Ang bo se kok sari hinkha, ano kaisa bang kok sarinai kwrwi. Tamni bagwi thwimani nini cherai khe? Room pho bwsa hoki kaiwi. Koi din rok balok khana tongmani? Ako buma bo kwrwi, bupha bo kwrwi ba dukhu nangwi thangkha ta bo. Nini cherai bumung tamo dak? Barsukang. Nini bumung khai? Songita. Lukurok tamo kok kwchana nini bagwi? Ang kwchana muchungo lukurokno je chubai mamani chubai bai tho ano. Kha gwnang maya gwnang rok bwkha tongkha ba ano chuba ba tho. Khoksa hinba khongnwi hinbo. Aswk lukurokno kwchana muchungo ang.